Reit, dyn ni yn y gegin nesa hefo Shane. Sut ti Shane? Iawn Jack, iawn. Ti'n paratoi twrci ni heddiw 'ma, ond ti ddim yn neud yr un cyfa. Na. Ma' dewis ella rheini sy isio So, bach llai o gig. Dewis chep iawn. Ie. Syml iawn, so a llai o waith wneud ar Ie, a llai o dwrci dros ben. Wel, ie, ma' Ie, wrth gwrs, ie. Os dwi ti'n bita fo am yr wsos wedyn, dwt? Ie. So, beth sy ti So, fan yna? ma' brest twrci 'da fi, yy, gyda bacwn arno. So, dwi 'di prynu hon o'r siop yn barod, fel hyn, yy, o'r rhewgell. So, dwi wedi yy, tynnu mas o'r rhewgell a ma'n barod i fynd, basically. Oce. Reit, oce. So, dwi jyst mynd i wneud stuffing i fynd ynddo fe, jyst so fe ddim yn edrych mor diflas. Ie. Oce. Felly, pa fath o stwffing sgyn ti fan 'na ar hyn o bryd? Yy, o'r bocs, o'r siop, so. Saig onion So, neu hwn, rywbeth fel 'na? ma' hwn yn opsiwn rhwydd iawn i rywun Rhwydd iawn, nawr, on'd yw e? chep iawn, gloi. So, bach o stwffing mewn fan'na. Ma' sauce cranberry 'da fi. A bach o pistachio, so ma' pawb gyda cnau a popeth fel 'a o gwmpas Ie. Nadolig. Ie, ond os os gen ti'm pistachios adra, pa- c- unrhyw fath o gnau yn iawn? Unrhyw cnau. Ie. Cnau, hade. Jyst yn ychwanegu blas. Oce. Ag ansawdd siŵr o fod i fydd o bach fwy moethus Ie, cael cnau. wrth gwrs. Ie, ie. Achos ti'n gwybod, ma' ma' sdim lot o flas 'da twrci, o's e? Na. Popeth arall sy'n rhoi blas iddo fo Ie, mewn ie. ffordd, yfe? Ti'n me'wl ma'r cig yn Ie, ddigon... a llysie o gwmpas Ie. e. So, ma' fynna. A yn lle dŵr, dwi'n defnyddio yy sudd afal. Oce. So, O, oce. ychwanegu bach mwy o blas. So, sa chdi'n hynna efo stwffin yn arferol? Dim ots pa fath o stwffin, reid, dim ots, sudd rhywbeth yn lle dŵr? Sdim ots beth chi'n, so, Ocê. ie, oren neu afal. A sdim ots yy pwy stwffin chi'n prynu o'r siop hefyd, so yy sage and onion yw hon. Ie. Ond unrhyw beth. Bach o halen, halen yn bwysig. Ie. Chestnuts dwi licio. Fi'n lico pob stwffin. Ie. Yy reit, gyda twrci, rho fe drosto. A ni jyst mynd i torri mewn fan 'yn. Dwi wedi torri'n barod, so ni'n neud pocket bach i'r yy... T'wod o' ti'n gweud bo' ti 'di prynu hwnna nawr fel fel o'dd e, on' allet ti ofyn i'r bwtsiwr i neud hwnna i ti jyst i dorri brest o dwrci? Wrth gwrs, ie. A wedyn jyst rhoi cig moch ar 'i ben e, ife? Ie, exactly. Reit, so ti'n gallu neud hwn yn dy hunan. Bach mwy drud bydd hwnna. Ie. So, stwffio ni fewn. A So jyst... ma' hwn jyst y peth i, gweda di, t'mod, i deulu bach neu doi yn bita 'da'i gilydd, yn lle bod ti'n trafferthu'r gost a bita Ie. twrci am fis ar ôl 'ny yndyfe? Wel ie, ni fod ti'n gallu cael picnic dy Sul dwt? Reit, ie. A fel wedoch Ti'n deud dau, dim ond hwnna jyst digon i fi. Bydd yn gormod o leftovers hefyd, so. Yn gwmws. So ma' twrci'n barod, yy arno i llysie. So ma' tin pobi fan 'yn, a dwi jyst myn' i rhoi llysie i gyd yn gwaelod, so ma' parsnips 'da fi. Ta beth, dwi'n licio panas. A finne. Wrth y modd. Ti'm yn torri'r yym penna'r pa- yy panas Na. i ffwrdd? Na, ti'n gadal? Ie, a carrots, moron, should say. Yy, mewn i gyd, fel 'a. Gyfa. Reit. Gyfan, paid yy paid pilo fe. O, ma' wnna rwydd yndyw e? Be' ti'm isio golchi'r gyllell? Fennel. So, sdim rheole pwy lysie chi'n defnyddio. Beth fewn, a Oren, bydd hon yn ychwanegu blas a sudd bach i'r sos, so Iawn. e dangos mewn man. Bach o winwns. Ac mae'r paratoi'n hawdd i hwn, di? Literally pum munud. Ie. A wedyn... Dyna dydd Nadolig, ife? Dwi wedi prynu tato newi bach. Reit. So, mewn yr un Bydd ddim rhaid chi pilo tato bob man. Twci ar ben. Na, ti 'di wneud hwn... Ydyw e'n bwysig, ti'n meddwl, bod beth sy 'da ti fan hyn yn eitha dwfn, felly? Um, lot o ddyfnder o dan yeah, y twrci. Just bod popeth yn ffitio mewn. Okay. A wedyn mae seidr bach fyna. O. So hefyd i'r sos ar ôl ni. Ie, a mynd ar afal tu fewn hefyd, ife? Ie. Ie. Mae'r rhyseit ar y sgrin gyda llaw. Yndi, mae o. Ond yym, os 'dach chi'm yn nodi bob dim, cofiwch efo'r holl ryseitiau dros y Dolig yma ar Pnawn Da, cysylltwch efo ni, yy pnawn da at tinopolis dot com, pnawn da at tinopolis dot com, mi ddanfon y ryseitiau a'r cama sydd i baratoi bob dim atach chi hefyd, felly yym, ia, Dolig 'di wneud o fan hyn mewn un cam bron iawn, dydi? Foil ar y ben, Ie. a wedyn yn y ffwrn. So, 180, tua awr a deg munud. Reit. I awr a hanner. Ie. So mae'n dibynnu beth yw faint eich llysiau, beth yw faint eich cig a bethe. Ond dwi'n tybio, gan bod y ffoil dros 'i ben o, neith o'm sychu allan os ma' fewn Na, bach bydd e'n rhy jyst hir. stemio bach yn Ie. y... So ma' plat 'da fi fan 'yn. Ni gael gweld nawr. So Dyma'r twrci. O, neis! Wedodd ffrwythau a... So ti'n ti, ti tynnu'r ffoil... Sori, eisiau gweld, ti'n tynnu'r ffoil o gwbl off cyn y diwedd? Sdim rhaid i chi, ond os chi'n... Mae'n crasu bach y cig bach o well i wrth Ie, yeah. os chi'n weld sdim lliw gormod ar yeah. twrci, just tynnu off 5 munud, 10 munud yn y yeah. ffwrn. Lliwio bach. O, waw. O, ma' So, hwnna'n edrych yn efo hon. lyfli. So be' ma' hwn fath o rwbeth ti gallu neud ar ar nos Sul, ti'n gallu diwrnod prysur ond ti dal isio ryw fath o ginio dy Sul. Ie. Neu cinio do- so ti'n gallu neud o'n sydyn oes? Gallech chi neud e gyda cyw iâr hefyd. Ie. So sdim rhaid defnyddio twrci. Ti'n meddwl ffaith bod popeth Waw. mewn un So potyn ffyrdd 'da ti fel fan'na wedyn, Yndi. on'd yw e? T'mod, dy lysie di a phopeth. Bach o llysie. O, neis. Rustic iawn. Mae o. Mae beth yw'r gair Cymraeg am hwnna? Rustic a gloi. Ie, a gloi, ie, So, ti'n iawn. just arno i sos fan hyn. So fel yno. Reit. So, hon yw gyd o'r hylif sydd dod mas o hwn. So, mae seidr mewn fyna. Dwi'n ychwanegu bach o dŵr. A wedyn jyst defnyddio bisto bach. Just i... O. O! Surprise, Sian. Just y peth. Neud e'n tew. So'r gyfrinach fan hyn nawr yw, ti'n gallu iwso pethau mas o becyn os wyt ti moyn, ond bod a ti'n wedyn ychwanegu pethau ychwanegu ato fe i roi mwy o flas iddo fe. blase. Ma' hwnna'n syniad da, on'd yw e? Yndi. Yndi. So, Reit. Dwi'n cael cyfle i flasu fan hyn, di cwestiwn ni. Ddim i wneud cyfiawnder â fe, swn i ddim yn meddwl, os sa'n gwybod, go on. Reit ta. Lle di? O, Ti- reit. Ti'n mynd, Sian, dych chi Go on ten, lle di hefyd, reit. Oce, sori. Ti'n mynd i... O, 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 o. Mae blas y fyw. Sorry, boys. Mm. Ti'n gael siarad on? Dwi'n iawn. Shane, diolch yn fawr iawn. Fwy o dwrci Croeso. ti wedyn, ia? Ie. Rhywbeth bach special ar ôl hwnna.